Faaaoga talaatu faatino nei i le 7 aso o le vaiaso 24 itula o le aso. Faafofoga le faasalaga a le Radio Talaave i luga o ana faasootaiga live stream o le www.lobaytvradionews.com. Faafofoga i musika fifloi musika faaonaponei talapuu o le Palomua pesi faaleaganuu mo foi le panga ata i faleitu eseese. Seasani loa i le live stream a le Radio Talaave www.lobaytvradionews.com. Ua ou manaʻo ia Iesu i loʻu ola ma loʻu satu. Ua ou iloa lou sese Sa amagalo mai o au Mai le tele o mai lana o tau mawhai mai ai Timala ai o tele i whaawai mai Ai o te ono sa i pea i ai Tautai mai o Iesu o lo'u matai Lo'u ola ma lo'u fatu O ou iloa lo'u sese Amagalo mai o au E ao o i fita O lenei olaga ua ou iai Na o Iesu lo'u matai O ia o sulu malu ai Fa'afetai i lou alofa ua mai O aso uma lelei e fa'asoasoa I lo'u ola taumafai ua ou iai Tautai mai o Iesu lo'u matai Ou te manuia. Ua ou mana'o ia Iesu I lo'u ola ma lo'u fatu Ua ou iloa lou sese Amagalo mai au E ao o i fita O lenei olaga ua ou iai. Talofa Samoa si o atunuu pele, o le tautua alaoga laleo Reina Talaave o faatino nei i le 7 aso o le vaiaso 24 itula o le aso. Faafofoga i faasalaga a le Radio Talaave i luga o ana faasootaiga live stream o le www.lobaytvradionews.com. Faafofoga i musika fifloi musika faaonaponei talapuu o le Palomua pesi faaleaganuu mo foi le panga ata i faleitu eseese. Seasani loa i le live stream a le Radio Talaave www.lobaytvradionews.com. O le tosina o tatou faatalofa le tatou Radio Talaave pei ona e faafofoga mai ai. Ia, faatalofa masani lava na i taeao uma, ia momoli atu ai le faafetai i le tatou atunuu o Samoa, aua foi le le taliaina foi o le tautua a le tatou Samoa TV Talasi Samoa Radio Talave no moto lulao lusa pena foi so se atunuu na te mafuta mai ai. O fea foi ia le city na te mafuta mai faatalofa atu ia te lenei taeao. Ia pese na mai Plus Band, pese mai la CD Volume 1. Volume muamua, na ua tala fe foi le tatou taeao ia malo pe i lenei taeao matagofie. Fai mai, manaomia Iesu tatou, mai se isi manaomia tatou Iesu i so o se taimi lava. Ni aso malie na pese ia e tai te lua ia te oe lenei taeao, aua foi fuafuaga ma tiute o le a feagai ma oe lenei taeao. Te nei, ua tulai mai ua 6 minute ua tea le itula 9 i nei Samoa, le matafasala sako atu ia le tamaitai o Fresh Murray ia mai nei Falelauniu i nofoaga Tama Aulei ma Tene Aulei. Le aso nei, le aso 25 nei o Iulai tausaga 2019 i le aso tofi lenei. Ia, a te nei, malo le soifua Fresh. Ia, good morning, good morning, good morning, Mr. Lano. Ia, talofa i lenei taeao. Ia, faafofogaaga a le atunuu. Ia, malo le soifua, alafai mai i le faaguga lelei, ia, i lenei taeao fou, ia, o le aso tofi, ia, ua lamalama faaiu foi le masina o Iulai ia, ia, a o lo o talitonu o lo o maualuga pea le aoina o le masina, ia, i le mamalu o si o tatou atunuu aemaise o nai a tatou paaga faafogafoga, ia, i lenei taeao, malo le soifua, viia le alofa ma le agalelei o le Atua, lea ua tatou aulia mai lenei taeao fou. Sao lelei na tala malo atu soifua e tausia i oo manuia uma tatou i le alofa o le Atua. Le ua aso tofi, ia, masalo le aso tofi e tusa tatou ma Australia ma Niu Sila, ia, a o le aso Lulu nei i nai American Samoa, Hawaii, ia, pena foi ma Amerika. A le ua aso tofi, ia, e muamua ona faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua ona na tausiga. Manatua o nisi le ua le aulia mai nei aso tofi. O nisi lena o latou lasi manava nei taeao. Uma loa. Ia, ae o nisi foi ona po. Ua ituaiga manava ia le tua tagata uma. E laga mai lele uma malie. Ia, tagata mai. Uma loa. A tagata foi lele o la ua ua luki a tiga. Ae matua masae le moe. O la e tagata ia o lo naunau mai e fia ola ia, o la e fia ola. Faaataata lafoga. E faafetaia le Atua, le Atua o lo o maua ai le ola, ia ma lo outou soifua, le mafai ai lava ona tatou feiloai pea i lea taeao ma lea taeao, ia ma lea afiafi ma lea afiafi. Ia, a o le tatou polokalame lava ia, o le agaga ia e nofo malamalama i mea o lo o tupu i si o tatou atunuu, ia aemaise o nisi foi o mataupu o le a faapea ona talatalanoa atu ai foi lenei taeao. Manatua, e le o toe mafai ona faitauina atu a tatou news i taeao, a o lea ua ese le faiga e matalatalanoa atu ai ma le afioga ia Mr. Lago i le tele o issues e, a o le itu e sili ona taua e mafai ona valaau mai nai a tatou paaga, ia numera telefoni 775 1112, ia po o le 763 563, pe a faapea e i ai se mataupu e te fia saunoa ai, ia ma faaali ai sou finagalo i mataupu ia ma talatalanoa ai i taeao uma lava. A o le afiafi lava ia, ia e fai lava le tatou i Tala mai Samoa e pei ona masani ai, ma lagolago i ai le tatou kamupani malosi a le Ako Group, Ako Motor Mechanic, Ako Chemical, ia ma le latou Malay Restaurant. Malo, ia na tulaga aso tofi, aso tofi lava ia, ia lea ua amata ona agai atu tatou i le weekend, fiafia foi ia latou lea faigaluega ua uma aso vaega, aemaise lava tatou ia amata mai le aso Gafua seia paia le aso Faraile. Lea ua aso tofi, ia o taeao lea e, e le mea lea ou te fiafia ai ia taeao, ou te alu atu i taeao. I'm look forward to a very exciting taeao. I know. Flash Friday. Ia vaai la, e ese le vave o lou mafaufau. E le behind oe, e le slow oe. Leai e le slow a. E vave wa. Sao le taeao Flash Friday. Oh, I can't wait. Ou te alu atu ai na, ia, faapena foi mo outou le mafuta mai, aemaise lava tatou lenei Samoa. E a foi foi na te fuafua e te malaga mai i atunuu i fafo e taunuu mai nanei, ia po o nei foi. Aua ne i galo Flash Friday. Aua ne i galo le Flash Friday taeao. O le ia sao ai lau fesili foi lele. Lau fesili lau mai ma agaga isi a i le sao o le fesili. Ai sa flash ai. Ai te loa e aumai ai au malo ia e le faalogo atu ai au malo ia faatali nei. Aumai ai au malo masalo isi mea. Matua unga mai ai o se. Fai faatau se mea mo oe. O manatua fai. leva ona ou fia manao i le mea lea, faasino ai lou lima. Leva ona ou manao i le mea lea ae. Ae faasino le kolulu ai i TV. Ae faasino. Fale mai koe foi malo. Ape malo. E feoai loa malo. Mai mai pai, a le lava le kaua mai loa kusi wala. A o i latou ai e leai se tupe. E leai ma se mea e, a, se, a, masalo ailoga e i ai se mea e $5 i le tatou Flash Friday. A, e i ai se mea. Leai, e le o se, e le o se bargain shop le mea la. O oloa anagata sili ona lelei, a o lea ua faapaū i lalo e le Afioga ia Tofilau, aemaise o le Pulega ma le aufaigaluega, faamalieina o outou le mamalu o le atunuu, ia ma nai tatou malo mai fafo. Ia, e i ai lava oloa na i ina i le SAP e le o maua i nisi o atunuu, ia, a o lea o le a maua le avanoa e te maua ai se tau faamalie loto. A ua le galo atu ai le tatou Flash Friday taeao, ia, a, ia, o nei ia, ia pule alofa le Atua e aulia atu lou soifua ke ke foi ua ona nei foi. A ke foi ua uma le ola tau. A pa me talo le Atua e foai me pele ola ma le malosi. A, a le taimi nei, ia, mari, ma nei nei aso, a, masalo na le oo atu foi tulaga i tatou talo le tau. O le aso ia mai le aso Gafua se pai ai le aso tutusa, lau vaavaai ai tutusa le aso Gafua ma le aso, a, i le manaia, mo le fia silafia e latou la e fia iloa, a. Ia, le tatou tala tau, e, o le taeao nei ia ia, e iloa oe alii Mista Gago, oi, e le po ke fulu ia ia. Mo mo savali mai ko fulele whaakino. Oi! O le māngai a le mālua le kino. Ia, oi, oi sao, le sa timu le taeao, sao. Ia, ae ke ia le koe susulu. Ke kau komu e lau talo. Ia. A, le o talitonu le sa timu le taeao. A te le talitonu le savali mai. Sebi. O ke kōlei, o ke kōlei e tau whakalalo koko mōrunga ia e ui au ke le koko mōrunga a le ae. Ae, ae se i tau tu atu o le fai asina slow mai o le tatou upega tafailangi o lo o i ai tala tau mai le ofisa vaai tau. Ia o tulaga na tau pea nei taeao nei. A, i le, le timuga faapea au ia ailoga koe mo sina masele koe ngā kimu foi ngai ke fiu e vaai po o le a le kemia uma. Oi, ae le i leva e toe mou malie ese atu. Nei la o le sao o le tala o le tala. Mo nai timo e toulu vāvā solo ai, scattered showers. A, a lea la e sao a le ofisa o le vaitau, malo ai le galuega fita foi o lo o feagai ma le ofisa o le vaitau ina ia logologo puialii a le atunuu ia i tulaga o le tau. A lea ua ua lelei mai le ulu o le tatou upega tafailagi. Ia, ae usamea le faafofoga o se faaopoopoga nei o tatou tala o le tau. Ia, pei ona tuufaatasia e le Ofisa o le Vaai Tau afa le 5 i le taeao nei, Aso Tofi, 25 Iulai 2019. Manatua le tatou tala o le tau, lagolago malosi ai tatou faletalimalo agalelei o Skyview Villas, ia, ma le The Well Venue. Uiga o le tau, o au susu o savili mai Saute i Sasae o lo o fitia ai le Samoa, ma e aafia ai le atunuu i ao ma timu i nisi o taimi. Mo Upolu, i le aso, vaega matumatu i Sisifo, Fale, Fale Fa Apia Manono, e aoao i nisi o taimi, faapea ma timu e toulu vavasolo ai, e ono feololo le mamafa faapea nai uila ma faititili. Mo vaega i Sasae, Saute i Sisifo, Aleipata, Safata, Siumu Lefaga, e aoao i nisi o taimi, faapea ma timu e toulu vavasolo ai, e ono feololo le mamafa faapea ma nai uila ma faititili o le aiai. Ae mo le motu tele i Salafai mo le aso, vaega o Sasae ma Tui Sasae sa le loga agai i Saleaula e auaoa i nisi o taimi faapea ma timu e toulu vavasolo ai. E ono feololo le mamafa faapea nai uila ma faititili. E faapea foi i Saute, Palauli Lata agai i Neiafu. E auaoa i nisi o taimi faapea timu e toulu vavasolo ai ma e ono feololo le mamafa ma nai uila ma faitili. Mo le aso a taeao agai atu i le Aso Toonai, o le faapea mai o le aofitia se vaega o le lagi e ao ma nai timu pupuu. Faapea ai, ia, ma vaega i Saute Sisifo, Aleipata, Safata, Siulefaga, o le a toulu vavasolo ai timu, o le a feololo le malosi o savili o le tuaoloa. Fiolaea. Ia, o se faiga lena a le tatou tala tau, ia, e pei ona tuuina mai e le tatou Ofisa o Vaai Tau i le afa o le 5 i le taeao nei. Toe momoli ai le agaga o le faafetai i le tatou Skyview Villas faapea ma le The Well Venue mo le lagolagoina pea o tatou tala tau. Ka'u loa koa o loa o fifi. O le a a se i matua mafuta mai latou e faalelelei tele le e le e le e le loloto tele latou gagana Samoa. O le a le se i tau mai faa a expand mai pa explain more mai le tatou a le upu na o le tuaoloa. O le tuaoloa ia i le taimi na ou aoga ai au ia i le gagana Samoa, o se tasi lea o matagi. e le i ai le la'i, o le toga, le toelau. Atonu na faaigoa ai e tuaa i aso ia ua mavae ia ia nisi nei o ala matagi po o matagi e tele ina agi, ia ma fua ai foi e nisi ia le vaitau ai ai na vaitaimi a i le leai o ni uati ma vaega faapena. O le toaloa la ia le talitonuga lea e oo mai i le taimi lenei e faapea e matuai malolosi ai lava ia meaola se i tulou, ia ae tele ina maua ai le tagata soifua i nisi o ma'i, ai ona o aga a le tau pei e te faalogoina pei e vevela, ae malosi foi le. Ia o nisi nuu ma afioaga faapea o le taimi lea e alu ai loa le le sologamaliu ia se i tulou, ia e, ae ke iloa oe, e sao ia a. O i ai nuu la ua ou vaai pei o Toamua, lea ou te maitauga ua lima ai nei oti e Toamua i totonu o Iulai. A, ia a o le ala e fai mai nisi o matai Toamua ia, ia o le talitonuga lava ia i la aso a, ia tailo i nei aso, ia au lava ia e tailo pe moi. A, a o le uiga lena o le tuauloa, se tasi lena o matagi faaigoaina i tuaa i na vaitaimi, ia e faapea e te faalogoina e malosi mai foi lava gale, ia ae pei e mafanafana i le tele o taimi pe a e faalogoina, ia o le tauga malolosi lena o meaola, a, ia ae te faalogoina ai pei e se i tulou lava e mamago ai ou laugutu, a, i le tele o taimi, ia ma ou foliga pei e mamago. Ia o aga lava na a le tau lea tuaoloa, le matagi lea tuaoloa. E faapea le la'i toelau, ae o le isi la ituaiga matagi na faaigoa ai e tuaa i ia vaitaimi ai ona o le direction e sau ai le la'i toelau o o le mea lea e i ai toelau, a, vaega lea e i ai toelau, ia faapea Toga, a, aua e i ai le matagi e ta'u o Toga, a, ia na faaigoa ai ona o vaega o lea e i ai atunuu ia, lea e sau ai ia ala matagi nei, a. Ia a o sina o vaivaiga la. A, matua matu mei fai atu la e le malamalama a. Fai mai foi, fai mai foi to explain more and more and more. Ia se i toe explain atu nanei i le tatou a o le taimi nei, e la tatou e taso pese ia a uiina foi nisi o tatou pisinisi ma kamupani foi mai ia faatalofa atu foi la ia nei tatou kamupani pisinisi. Manatua, aua ne i galo ia te oe, e uma le tatou faatalofa ia ona sosoo atu ai lea ma tatou news ia au issue, me ka o issue a e talatalanoa ai e mea sa tupu i le po anapo ia a manaia taeao ia o issue na talatalanoa ai ia tatou news ia o lea la faatoa auina atu nanei le afiafi ka ilo ia i te ua le pisi ia a ia masalo ai avatu nanei le afiafi a a taimi nei ka koe ka pese lea Murray pese lea manaia ia e tau foi ona faailoa mai patipati tatou lima ia aua agai atu foi le tatou Manu Samoa i le Aso Toonai. Sa soli. Tau tatou patipati uma ia ma tapuai mai ia le taaloga a le tatou Manu Samoa ma le au Toga. Ia afai foi e nai isi au seleni ia alofa ane i le tatou Le telefoni. Telefoni le tatou Manu Samoa. Solo. Oi. A te i ua galo atu ia te au Mr. Gaga e le i tātā pese. Afai o faafofoga mai nisi o paaga i Amerika Samoa, o le aso o le aso fou lea e alu atu ai i Amerika Samoa le le telefoni, le uilipaelo a le tatou Manu Samoa. Ia o lea e faasalalau e le susuga ia Su'a Hezeri o le Ofisa o Turisi lea e fesoasoani ai. Faamolemole ia nai ou aiga momo ia aemaise o tatou uma o Samoa, ia aua o Tutuila lava ia o i inei foi ga a. Ia, tautuana ane alolofa ane i le tatou alii telefoni, ia e se tatou au, ia masalo o lea e tapena ai ma le ipu a le lalolagi, lalolagi i le masina o Oketopa. A, ia o nisi na o vaega te ua galo atu ia te au. Ia, the big Mister T, ma le pese pati pati, foi mai, ia, faatalofa atu i le tatou kamupani pisinisi, ia, le gata mai lea o le tatou talatalanoa i isu, mea o le a tupu nei vaiaso. Thank you. Suga Mr. T ma pese na fai mai pati pati o lima i o le mea lea e tatau ona fai e tatou ia e le talenia a i o le pati pati a kākou ia e le talenia na o le pati pati a mai mo. Koe fafagu mai aso e afeliki ia. E i la se cho. Ke mira cheer up no ko i fai a o nga cheer up. Ke mira e savavali fai la ma ko ia o Felix o ka vai ku le pa. O mai o aku. Ko pako ka mala e fai le. E le faigofie foi le galuega le pakipaki ma le ma le ma le tapuaia o. Faigofie. Na le pakipaki. E leaga ai lima. E le o ave momoe pe alu e kau. Mai se ala ka le pakipaki e leai se mea ai leai se mea. Ah, e ai la. Fai ala singa faigata kene la. Faalogo atu lava le tagata e leai se mea ai leai se mea e patipati. Fua fua oe ia. Ah, a vaai vaega na e le sa taumamafa le taeao. Ua ua ko'i mai paki ma le po ma le tapuai. Ia pe afai e le talenia tatou, a, i se taaloga he tasi pe a, ia e apo le fai mai, ao, pai le oso, ao, kua leaga lau oso, e fai atu, ae le oso ia, a, na le pau lava le mea, pau lava le mea, a leaga le oso, ia, aua le pati, a lelei le oso, e pati, a. Ka e sa o e tala ni mala hui. He, whanga me nuki. Ia, o taimi nei, atu atu tamaitai a Mari, ia, e faatalofa atu ia aemaise ana i tatou kamupani pisinisi o lo o lagolagoina malosi le tatou taeao manuia, pēlā foi le tatou tauafiafi ma le lopei. Ana le isi vaega sia, ia faapea nei o la e tatou te momoe lava i le taimi nei. Ah, ah, ioe, e pei ona fai atu, e le tuuina ai lalo le agaga o le faagaeetia ma le faafetai i le lagolago mai a nai a tatou kamupani pisinisi ia e galulue faatasi aua lava nai a tatou polokalame nei ona o le taua tele ia o le mamalu o le atunuu aemaise lava nai o tatou tagata o lo o aumau mai atunuu mamao ia ma tapuaia faiva o Samoa. Uncle Group, ia faatalofa i le Afioga ia Masoe, ia aemaise o le Susuga ia Maovasa, ia aemaise ia ma, ma le faletua, a, Maovasa ma le faletua, le sui. Talofa faatei mai le vaega la honeymoon. Mai kai faatalofa. Io le le beach. Mai Maovasa. Vai. Ia, o le le susuga ia Miri, tamaitai lalelei ia Miri, foliga ataata. Ia, malo lava le tauatai i tatou company. Manatua pei ona fai atu Ako Group a ia, e i ai le Ako Chemical, a tau le Ako Chemical faa-Samoaina, nofoaga mo so o se vailaau saogalemu mo oe ma lou ma vaega faapena, matuai sipoki ai tama ia le Ako Chemical. E le fulu ai ni ulo, pe mafai le fulu ulo. Leai. Le ulu a ia e faigofie ma le lefulefu. A o le ako mo le mechanic, ola, inisinia e gata inisinia i totonu o Samoa e te maoina le ako mo le mechanic. E i le latou ke vaai e galu. I le lako o lako mo ku mo ste ai pe ia o se a. E i le mea la e masini. Alu ia o le masini. Ke vaai e kamanga e sisi ai luga le taavale. E le kigaina foi le le inisinia e lako siaki faapea i luga a. Ua i ai lava le masina masalo pau lava lea o le fale inisinia e i ai ituaiga masini na e mautinoa e malu le taavale e le malepe a. E le ae malu ai ma le inisinia e le tigaina e tau vili ma sefe ai ma le taimi. Fai sina ofo e lou le iloa le igoa o le masini, o le igoa o le check in. Check in le alu i luga, a check out le alu i lalo. Ae a pe a lift up? A le o chick, o chick a le isi chick, o le chick e chick foi lea lea kala mai. Siaki, Oi! siaki le mea lau tupe. Chick o le a le mo le chick nga o le chick Paycheck. Paycheck nga como a Oi. A check in ma check out le mo masini. O le o le masini la no fa nga e va E mo i ala o kala, mo i ala o kala e talitonu, e talitonu i ai pe a e afio i o le latou a foi. Company o kasi ke le o le o le factory, o le o le o le lakou workshop. Ngai ngai ese a le itu o o le vaega lea a ko chemical ke vaai e lasi lau vaai i ituaiga vailaau a o nei ao na po ua tele le mau ieseki ke vai ua ua o le aso a ia na o le mogamoga se i tulou i tele ka vaai ai. A le taimi la nei, oi, so mai le au soe le makuai tele a, a e te maua ai la i nā vailaau e kiu ai kamaga, a e avatu foi ia e le au vaega ua i ai le malamalama i faaaogaina o vailaau. Ia aemaise i tatou o le au fai faatoaga ma so o se ituaiga vailaau, ia e kape ai le lega ma vaega faapena, maua uma ai i le agrochemical, a, i le auaunaga faamalie loto a le tatou a foi Ako Group. Ia ae taualuga ai loa i lou fiu e tausami i le tulaga e pei ona i ai ia le manaia o le faleaiga a le Manaia Restaurant. A. Ia. E te talitonu la i ai le sikala e avange ai, ia pe e asiasi ai ngā o le latou lala ina, o le latou ofisa autu e ina i le Vaitele, faafesagai tonu lava ma le nofoaga o le Yasaki lea na i ai. Autafa atu o le Big Bear ina i Vaitele. A. Ae o le isi a tatou kamupani, momoli le agaga o le faatalofa ma le faamalo le Afioga ia Mulipola Anarosa Mulioo ma le tatou kamupani malosi a le Fexco Samoa Limited, ia ma le Western Union, pei ona lauiloa ai le gata i Samoa a o atunuu uma o le kelope o lo o aapa atu ai le auaunaga nei. O le itu a sili ona taua, e tele lava ina aumai le faamamafa a le tatou vaega lea ia te i tatou ia e le receive ina seleni, ina ia faamanino ia i latou o lea e lafo mai ia tatou seleni, faaaogaina lelei suafa ia i totonu o IDs. O IDs e faaaogaina le passport, NP4, laisene avetaavale, ID a le Malo, a, e mafai ona faaaogaina, ina ne i maimau lau tautiga e te paau atu ai e aumai lau seleni, ae le mafai, le mafai pe a sese le igoa pe fetuunai foi le igoa, a, pe a faapea o e lima ou igoa, e sau ai lava le faasologa lena i totonu o le passport po o le a lava le ID, ae aua ne i fetuunaia, a. O se faamanatu na, ia, mai le tatou kamupani a le Fexco, ia, i le mamalu o le atunuu aemaise o tupe faafesuiai. Leai lava se isi vaega e sili ona tele le value e pei o le Fexco. A faapea la oe e te nofonofo i lau $100 Amerika i le taimi lenei, ia alu e tala e faatau ai se ti a le toeaina ma le lomatua i ina i le Fexco. Aua e alu e tala i le faleloa e fetoai oe ma le $7 i le taeao nei. A o le taimi nei, le iloa po o toeitiiti lava $3 le value e te faafesuiai ai lau seleni lea. A pei o nisi lea o vaega e faatātā atu i le auaunaga lea i le Fexco. Sau ai le MS Rental, Timalo Alovao, Ala the Man, Pulega ma le Aufaigaluega, Faletua ia Flo na ua toe taliu mai Alaska. Faamalo le malaga manuia. Toe foi mai Flo. Motu iloa toe foi mai. Ia oe Flo. Ia. Ngā oke baba. Isi mo tau te tia atu mo le fanua ia e faamaonia mo toe foi mai Flo. Ah, e o foi. Fai ai. Se Fai ai. tatou usu. O se usu ia se ah so ava. Ko i. Ai le o se makai. Se o So ale me nisi o kamara kai fam singonga. Pa o melo foi o lufi lufi nei. Ia, so ale me sisi o kamara kai fam singonga ke o fasia mai sini lau kapuai fam singo. E au ngā le o mele ka o le usu ai ala ngā le la ua uli. E manatua le upu o le usu. Le whaangasesea tele matai. Ah, ua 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 moko aku ai le faailoaina o taku pisinisi. A le manaia ia kau talanoa ai, faamolemole o le usu o le taeao po e le i feala mai Malo. Ae le faapea le talogo le afiafi a laalaa ma lau ava e pau mea maua e oe, o lou toe tamoe mea tiai lau ava i luma o le fale. O le usu. Mea na e tau o le usu. O le usu o le taimi e taunuu ai le Malo. E taunuu le aoauli, taunuu le afiafi, usu loa. Leai. O le aganuu lava ia ma le faa-Samoa, mafua ona fai le usu. A o le faiga la o le mea lea o le usu na ou faalogo ai i lou tama o le i maliu. E ala ona e le mamalu ia le faiga o le o le aganuu lea Samoa o le usu. E fono uma matai o le afioaga, ona fili loa lea o i latou e o e ave le usu. A o le taimi la lenei, pei o e vaai ua fai vaega foi lele. Ae le o la text kamaga i le koe mai. Ke kaukala la u ia o le nuu le a. Ke muso e kau le. E le le o text kama. A e malo. Sorry, ua oo ai nei tamaiti na o e ku oi oi New Zealand. A ua usu ai. E oo foi la i Oki. A ua koe manaia lea ka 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 ngoe kaeo. Ua oo ai Oki, ua oo ai Oki o pepe ona masina foi lele na mama. Sole, ave ai a tapuaiga a tama ia. A. O e e o e alaala i afiafi. E ai e ave i lau niu. Oh sorry, a e. A o le seu ia o le mea, e sue le le pusa apa ma le meaai i le launiu, nei ia fasi launiu a o le aganuu. Ae sa mamalu lona faatinoina i aso ia ou te iloa e e e e e faasao mai e le toatele lea e faafofoga mai. E le i faapea le faiga e le i sue mea ai se isi. E mamalu ia, a, ia ae faakaka mai i se i faaauau atu papa ua talanoa foi ia Ala se, Ala, se mo lako e vaku sa'u sa'u launiu oi sa'u sa'u usu. Kafera Torano, afioga matua ia Lucia. Hi Lucia, good morning and I'm Tuanai. Yeah, and the whole staff and the cooks. Le manaia ia ke iloa e mea o le o lou fiafia ia i foliga ataata o Lucia. E, e, e uso fua e loka maoga. Le tele o taimi e ala ana taikoa i felele o le manaia ia o menu o Lucia. Ia o le tulaga ia, o le agaga lena, o le, o le, o le serving o tagata le mea taua. Ai luga o toe Lucia taimi nei o la ai o se mea na po. Masalo i taunuu atu ai. Ai o se. O se e se po. E le ko ka mu fale. E kama ia ka ofe ai ma sa supu kaku. Kama mai ai e familia mai ma lo na mo. Aua he ko e o ngā mea se Lucia. And Andretto, ia, na o ia Wilex, lau tamo Nathan. E o isi lea ka me ka me kiki. Le kisa le vou o whaataitaiga lelei lea mo mea o tama talavou. A e ataata, usauasau le aulelei faaopoopo ai ma le akaaka aua ki le fiafia ngā kai whaatau kokoloa. Kokoloa le igoa o le product a le Wilex Samoa Limited ina i le lata ke vai e e ke le o whase e o o le whaku kaimi o ai e le sukalaki ni. Faapea. Pei ua pei ua ka oo i o i Italia le mea o loo o kafe i le suasusu ma le vili ma le Pele le mamao ia papasi mai Amerika ma a o Italia o i loo mafaufau au ai ka ka o kofo kokoloa ia i le tele o fai sina leva taimi na toe faaolaola mai ai le tatou kamupani ia a o le latou oloa la lea lea ua tele ina manaomia mai e atunuu mamao ae faapea la laina e i ai au malo alu e ave faatufuaina e vaai la ia inu a le uaiga kama le inu a le uaiga ma taumafa le sukalaki. Oh, romantic. Ia, o le sukalaki a e mafaufau e te alu ave aemaise foi a sau sau teine a le fa matua le le uaiga ma le sukalaki e te alu ave i le teine a. Ia. Tusa pe ua uma Valentine. Mai romantic ia o mea na. Vaai kokoloa. Whakamanato lua anniversary. Kokoloa. Ae ua e fio e mafaufau au le lava lau seleni ma le $10. E maua au pa sukalaki e fa, ia ma lau faguai ma le $10 ga iga i le Wilex a. Po o le nonu juice. Tiai ngā mea o uiga leaga. Ae aumai nonu juice i le sukalaki. A, e kokoloa. A, paleni, se kue le paleni a, ma lou soifua maloloina. O nisi mea afai o tatou e malaga mai fafo, a, ia, a, aua o lea ua laku foi i fafo le oloa lea, a, e manaia foi lou alu e faa-romantic foi, aemaise lava pe afai o sau teine o se teine palagi, ia po o se teine foi se teine, a, teine uli foi, po o se teine Mexico, a, ave, ave i ai, ave, ave i ai le o lau, o lau, o lau mea lea o le, o le sukalaki lea o le matou atunuu. Ilo io pe mo kue ka mo vinga fe u io kue se e keng pa ia. Le nga kala fe u kue fe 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 nga mi io. Kamara nga me. E sukalaki. Ku sa lo fa ka kala mi e sukalaki. E vai e le ia mo nga mo ki ki le kokolo. Faatalofa atu ai a Nathan, afioga ia Tagaloa, faletua ia Carol, pulega ma le aufaigaluega, malo le galulue e le faigofie la outou galuega e ala i le gaosiga o tatou oloa. Ia, aua lava le malu o le atunuu. Asiasi ane i le lata po o le latou upega tafailagi e te manino ai vaega uma. Ia, Flash Friday, SAB, Samoa Stationery and Books, so o so, so se lala SAB, le la faatino o le tatou Flash Friday, o le faamanatu mulimuli lea atu e aua ne i galo i toe pea ale faapea e nofonofo lava mai kai lale ma faifaitala ae le faamanatu, a le faamagalo. Na ou pese mai a kalako angafi alu e mangafi, le ua ma le aso. Ia o taeao, ta le 7, kukū loa i luma o le lala o le SAC na e lakalaka ane. E te maofa i le tau o latou oloa eseese, mea tau electronics, o mea tau kitchenwares, o vaega uma tau i, e te le iloa faamatala, o seevae, o vaega uma na, ia o le matuai paua, masalo pe ua 100% le pau la ua i ai, pe a e fika i ai i tau oloa na i ai, ma le agalelei mai o le SAP la ua i ai i le tau oloa e pei ona tuuina ai i lalo. Faamalo atu ai i le Afioga ia Tofilau Fiti Leaguai, Pulega ma le aufaigaluega, faamalo le galulue i le tautuaina o le atunuu. Tatou Pulega o Tagata Tafafao Maimoa mai Fafo, faatalofa i le Afioga ia Faamatuainu, o le Ofisa Silisili o na tausaafia i lalo le lalolagi nei e te maua le CEO o le Tourism po o le STA. Faamalo le galulue i le uunaia pea o Samoa lalelei i totonu o so o se afioaga faamolemole aua le faalapisi o lea lava le moto a le STA. Tatou galulue faatasi ina ia avea Samoa ia ma fatu o le Pasefika e fiafia turisi e maimoa mai ai ma malaga mai ai. Skyview Villas o le tatou lagolago autu tala o le tau i lea taeao ma lea taeao. Faamalo le Afioga i le Faletua ia Melanie Fong o lau pulega aemaise o le aufaigaluega. Malo le galulue, malo le tautua atunuu e ala i le tatou faletalimalo aulelei anagata ia ma faamanuiaina ai oe i le itu tau seleni aemaise tau eo venue. Nofoaga lava lena mo oe a ia ma ia, ia aua le lua aso fiafia ae le gata i lea, ia o anniversary e mafai ona fai ai i ina, ia ma vaega uma faapena o faatasiga o reunions a aiga, ia asiasi ane o le tafailagi a le Skyview Villas i ina i Tiapapata. Malo, faafetai. Moatoga. Oi, oi, E uma, onosai mai lau loto. Moatoga, Moatoga, afioga i le faletua lau fofoga fiafia atu fali, ia o le pulega ma le aufaigaluega atoa lava le Moatoga, amata mai le faletalimalo, ia e te talitonu i ai pei ala e te alaala i lou fale, ia i le auaunaga faamalie loto a le Moatoga Hotel mo oe i so o se taimi potu ea malulu, wuhu! Ia aemaise ia o le itu tau meafale, e leai lava se paga i le motoga, anagata umi lona aoga e leiina o mamanu eseese e lasi i lau vaai. Sau ai loa i le faleofu ma ana taavale totogi o ka so o se ituaiga taavale e te maua i ina i le motoga. Ia, a o nisi la o tatou kamupani, auaunaga Digicel, tatou kamupani telefoni a Digicel, e Ke iloa ai le mea la ke maofa ia ka ilo ai le ofa o le kamaikaiki lau ofo. O ka ua ka ka la e faiga lafo mai le kupe telefoni. La ko le igoa lau auaunaga, Click X. Click X e lafo mai le Digicel. Ia, mea aoga lava le vaega. Sa panta i e faiga lafo mai e ka la ke. Aoga lava le vaega la i fafo e faigofie ai ona lafo mai le seleni. Ia, masalo ia, i se taimi ona faalauiloa atili atu lea o le tautua lena i le tatou Click X. A o le taimi la lenei, ia, a la tatou e ka pese, leaga ua fia system, ua si vaega talofa atu. O le sivo. O la e faafofoga mai foi le vaega lea e Tanumalala, pena foi ma oe i Savaii i le, le a foi le igoa o le falepuipui, Falepuipui. Vaiaata. Vaiaata, la e faafofoga mai latou. Hi! Fai mai, sole. Hi police! Manaia ia o se teine lena e leki lo kua mai. Manaia e. A mai la ti ia o maapakapaka. Tolu malama Misi Lukisoa, Valepese fai mai. Self make up, sila ko pese lea. Lua inisi. Lua inisi fasi. Ah. Foi mai aua ne galo. Aua te alu ese, aua te alu ese. Talanoa loa i tatou isu. Mea la tupu pe tolu pe fa pe tasi foi. Pe tolu pe fa pe lima. Na sumaliena le suana po to fai atu marami sua malana sili 32 lua inisi le fasipovi apamata oi kau loko lia oi oi le valo ma le ma le ma le pese ma le a Ia ai ngai ka whai ngaka mō. Le ai o le anga fai o e e e o sa whai ai sa whai ai le le volunteer volunteer sa volunteer e e Le ki wala mai aku. Kono so so fai fai latou le fai latou kapisi ma le ma le kokonga o mea ma pena e mea fai fertilizer faapea faiga o le mea lea ia totō loa ia ma se i kau sui e se tou ai ia tele ai tou Mai ua oo mai le fertilizer, fertilizer. Wa ko ngā fertilizer le fo mai. Wa e fertilizer la ko chicken manure. Olo olo olo. O le fertilizer la e o le fertilizer o tagata manua. O manua, o manua ala pa pa O manua pa pa la ma fa. Ai o le taimi la ta o la mo mai toe su fitu minute o tala le tula 10 ia a a le tamaitai o Mari Mari ia e ni salo i lau api na tumu. Ala. E fai le kumu o le api a le kala ko ia o le kumu o lau api. E vai e e pe e muringa foi api o kula fongo kau ka o fi mere ye. A o le o le tala muamua le e ka ika pei ang kakala mua foi le issue lea ananafi taeao. I le pei e alo fai atu o i le i ai le pine faamau o lea e faatupulaia le amio leaga se i tulou totonu o Samoa i le itu lea tau feusuaiga fai faamalosi po o faiga fai faamalosi po o sauaga mataga e aafia ai alo teine laiti. Na ona faamataali atu faapea, e e i ai le alii 20 tausaga mai le afioaga o Tualii o Kelekea e ka'u, a, e ui lava o le tuaoi o le matou afioaga e tusa e tasi ia. Ae o le susuga inoa e suafa ia Tamapaa Siueva, a. O lenei a, o lenei mataupu ua fai sina leva pe ua 3 tausaga o le tamaitiiti, ia e aoga po o le mea ea o le afiafi aua e 6 tausaga lea na aafia. Lea na nofo lava ma fai ai ana faiga fai faamalosi i uka i se pupu vao i ina. A lea la ua tali ioe. A o le itu e sili ona ou faanoanoa ai, ae fika i tausaga, a, oka, oka se le popoi se i tulou faafofogaaga a le atunuu. Ua matua ka le iloa ka'u lea toaiga le mafaufau, a, se i tulou a. Ia lea ua ta'u ai matua, ta'u ai le nuu, ta'u ai ia o ai lava. Ia ae sola lava mea o le mea o le tuuina gau lafi. Ae fai i lenei tama'i kilikiki aua e vulnerable, e le mafai ona lagona sona leo pe a. E pei ona maua atu e nisi o tamaiti aoga i ina i le fine art a Leulumoega lena na mafua ai ona maua. Ia ma o loa tamaiti nei ta'u loa i i le pule aoga, ia ma faagasolo le suesuega lea la e lauina le iuga i le masina fou a. Ia aua ou te iloa le falepuipui a lona tali, ae pei e avatu faafoituaga a. Aua ou te iloa e le o moe lava le fili ma le tiapula aemaise lava le itupa lea. Aua e seasea e faalogo faapea, ia, molia se tamaitai 20 tausaga, faamalosi se alii 7 tausaga. Leai ia ma se mea faapena o faalogo ia. O le itupa malosi lava lea ai ona o lea e faaaoga le malosiaga lea o latou o tama, a, ma alii, se i tulou a aua ne i faaoa le ta i finagalo o le itupa malosi ae ona o mea e le tutupu, ia, o le taisi muamua. Le a sau silafia ia? E 20 tausaga o le alii lea, a, ae 6 tausaga. 6 tausaga o si victim. A, ke le iloa i matua nei po o le a mo ua ua ia ua oo ai lena tintiti na. O tamaiti sa tatau ona i totonu o le fale ma vaai faalelei. Aua ne i misi ai lau vaai i lau fanau laiti ia. A, ia. Ou te le iloa po o fea o i ai matua. Ou te le, e le faapea ou te, ou te blame ina ma ia, ia ma, ia, ia ia pe o se excuse foi lea ou te alo atu i ai ona ua ala ona tupu lea mea ona o le le vaaia faalelei o tamaiti. Ia ae ou te iloa tasi foi lena mea, ana pe vaai faalelei matua ia ia la ia tamaiti ia la alo lea, a e le tupu lea mea. A ua masalo ai tintiti lea ua mamao se mea o savali ai, a leai se isi, leai se ma. O le a saoga le mea, o le alii sa vaaia tamaiti po o na maua e le alii. E nuu ma le tintiti, o le tintiti foi a oo. Ae leaga e matua tapu lava ona faailoa ia tulaga na o silafia e le atunuu, so o se tintiti lava e aafia, e le mafai ona faailoaina le igoa ia aemaise o tulaga uma o details ia ne i te i ua iloa. A, ae na o le alii la lea ua aumai e le Faamasinoga Maualuga faatagaga i le aufaisalalauga, ua tapu'e ai lava ia ma tuuina atu ma le igoa, ia talofa e se afioaga lea ua tau atoa ai, ia ona o lou le faautauta ma lou tuuinanau i nei alualu toto. Le sona na ia tatou, aemaise a tatou e i tuinanauga na o le mea o le o le la e tauga Tuinanauga le tino. Sexual abuse. Sexual need. Ia na. O se taumafai tatou e lesona lea ua tupu i le alii, ia aua ne i toe tupu ia oe. A, aua e mafaufau, ia aua e foi la o foi faapea o tiapolo foi. Ia le la tuai foi se tiapolo. A, ia aua o Ae le tatou. iloa pe sao. Aua e le i agi mea lelei e sau tiapolo ia mai lou mafaufauga o mea leaga. A. Ia lea ua malo ai le tiapolo. A, ia aua ne i malo le tiapolo ia tatou. Tatou nonofo i lalo o mafaufau. Ia, a, ma vaai foi tatou matua, vaai fale i o tatou fanau teine, a, misi a, ia maka atu lava i le 5, alu atu i luga, po o le 4 foi. Aua ne i, aua lava ne i sasi lau vaai. A, vaai a lau fanau teine i taimi uma, leaga ua, o le taimi nei, Saosaoa ai olaga. Saosaoa le amio leaga, a, o le fili, ua alu solo le tiapolo i faaleaga. Pei la tulaga nei, ia, o se lesona, e lua lesona nei, o lesona ia tatou tupulaga, ia, Ma matua. Matua, a, ia vaai fale tatou fanau, ia aua e tupu i atunuu uma lava, ia a o ke ofa au ia i le tupu ia Samoa, o le atunuu kerisiano, a. Ou te iloa la le talaina talaina i lenei taimi ona o le uluai taimi lea lea ua faailoa atu ai i le mamalu o le atunuu. A, ou te masalo ia o le mo le alu agai i luma e mafai ona e valaau mai ma tatou faasoaai ai i luga o le tatou polokalame e faatalofa atu ai i lau uo Sio Collins foi. Leva tele aso ma tele o koe feiloai ma Sio Collins. Hi Sio, how are you and the family? Yeah, regards. Ah. Lea la avatu lava le tatou telefoni i luma o le tatou screen, ia, a, pe afai tatou polokalame, ia e te vili sao mai ai, vili mai i Samoa, e leai se taugata, afai nei te i Samoa, vili mai, ia pe te i fafo foi, vili mai lava, a, ia e faigofie lava ona e vili mai, na foi te iloa le numera e vili ai, a, vili mai ai i inei, ia na foi e faigofie lava le Digicel. E lua numera avatu, a, le Digicel ma le Blue Sky. Ia, afai o le tagata na i ai lana telefoni Blue Sky, vili mai Blue Sky. Afai o le tagata na i ai le telefoni Digicel, vili mai Digicel. A, E tele lava plans na e vili fua. A outou na i fafo, ia se i na i taugofie na i le kaikaiga. Ae aua ne i vili mai se isi i lau messenger faamolemole. E le mafai, e le mafai ona tali atu. Leaga e uma ai foi lau lau credit latou ia. Ia, ae manatua lea tau sue ni credit tatou. Ae manaia le vili mai le telefoni. E alu ai le credit oe, alu ai foi le e alu ai le credit oe. Alu ai foi credit oe ae ae ua le e credit la. A le isi tatou niu a issue na i ai Le isi issue. O ka ua faakeleiga la lou wika taeao nei. A. O le alii lea le na faatoa i le o le isi foi alii lea na fai lana pass pepelo foi le taimi o taaloga. Ia, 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 se feso. Ae alu faaaoga le igoa o Tile le Malu. A, talofa e. Ae lea ua ua tali ioe moliaga o le gaoi, gaoiina o tusifolau e silia ma le 10, aemaise o electronic devices, lona uiga, telefoni, iPad, vaega faapena, mai o i le tatou nofoaga lea nai au Papua New Guinea. Sorry. Lea la na tulai, ae vaai ai e 21 tausaga, a o foliga, e leai se atagia o sou salamo, a, pau lava la le mea, o lea o le a tuu atu i le Faamasinoga i sana faaiuga. O le a sau, sau fautuaga e fai i tama ia? O, a ke fai atu, o le gaoi foi, a ke le lopo la ngā mea ngā alu tau fai tusi folau. Ia, o le tulaga lea i le alii ia, masalo ua ova le ona, ua pei ona faalogo mai ua ova le ona o le alii, ua ia alu loa fai nā mea valea. Ia, a o le tulaga lava lena ia, ia laiti lava mafaufau o nei tamaiti. Ia, a faapea latou ia o le sao lea, ia lea ua tauvalea ai le tatou atunuu. A, Ke iloa aemaise le atunuu. Ke iloa lau talo, o lou mita ia le excuse lea fai mai ona ua ova le ona. A na ona, e le mafai ona savali vai, ma alu fai le pass pepelo. Ma alu totonu, alu fua e magaogao i mea le lua te tuaoi. A le mea la e sili ona mataga, o koe tauvalea ia le taigamalo Samoa. Ia, a o le tulaga lea, ia o le lago, lago mate lava e tasi. Ua leaga uma ai le tatou suauu. Ae, ia, ia, o se lesona foi, o le lesona aso uma. O le lesona. Ke o le lesona se. Afai foi se sina fai nei mea, aua ke faia ngā mea, ia, a fea fai ni sikulaki latou, aemaise le au, le au, le vaega lea o le au volunteer. Oi, ma e la i le, manatua o le gasiaki, but o le mea ua tupu, ua mamā le vaai a le vaega ia i le pass, a, na ua latou tilotilo atu la i le magoa, vaai atu ma ua le pala na faa faaliliu foi na le, a, ia, ma ave ai i totonu. So o le mea la na tupu, ia ua alu loa le aoga tusifolau, ia alu le aoga pei o ana ia devices, a, pei o ana ia telefoni ma ana ia tablet e faatau i lona afu, a, ia ma laalaa mai loa i fafo. O le mea la e sili ona faafetaia, o lea toe maua uma tusifolau o si aumalaga lea, a o le itu lena e sili ona mataga, o lea ua tupu le faalavelave, a, ua gaoi, ua e alu fua e manao, ia lea la ua ioe e gaoi. Ia, o lea la e fuafua o le po se aso o le masina fou e lauina ai le iuga o le alii lea, a, o le E, hai tilo manu, e whakaalofa mai tilo manu. Talofa atu ia Tilo Manu, tai oe mafuta mai Tilo. Ma lau kama o Sio College. Te raro ka wele ngā whako le ka olo laku isi aro. Mo le io. Ua mau te. Ia, ua soo foi. Soo tele oe ia i o i Seattle. Ua foi mai foi lava i aso na foi latou e alu foi. Alu foi Seattle. O le tulaga lea a le aumai nisi au news la, o lo o vaai atu i le news lea a le tasi foi o tamaitai lipoti lea, fai mai ua ua faia le afioga i le Palemia i le Manu Samoa e tatau lava ona malo. Yes, it's Ia, a must. Aua, must win. It's a must win. Not an option, it's a must. Feel le pressure mai ka ma le mea la fai nei. Ia ma O le lui, o le lui a lou komi. Manatua lau toga e le mai lau toga le mai. Le mai ma ko Ia, Au ngi masausau se si ma ko au. A le ua fai e tonu malo, o ko se pressure mai ka ma. A fea pa le malo. O le gagana ana ia faapalemia ia ua tatou iloa uma a. A le malo, o le a tele isi taaloga a, tele lava isi taaloga. Ae, ae le faapea la e fai atu ona faavaivai ai la ia. Leai, e tau lava le malo. Tau lava le malo. Fai mai it's a must, ia fai mai it's a must win game against Tonga because they play in our soil. Our soil. E le sau se moa folau i vingi komu i moa fa, i me moa fa moa. Ah, sao ia ro pare le. E sao, ia ae e fuafua lava le malosi o le ua faafia o vivingi ia ia o tele au vivingi nei. Sau lo Tele au vivingi. Vivingi solo i vivingi. Sau foi ko mai vivingi. Ia omai foi isi au vaega o le o le vaega le matu nei o. O i ngā la e papala ai le anga upu foi le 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 mua o mani vaa. Ia. E toe tū foi le e toe oso foi le la. Pau o le mea tatou e fai ia o le tatou tapuai, tapuai a pakipaki a. Patato. O au ia feiga malo. Leai ia se mea la lai o le o au ia pusa le malo. Pusa mea uma, malolo fata malili. E le sa taleni lakapi, ia ua le ua ou matua au ia, ua le koe lakapi. A le pau o le mea au ia, patipati ia, pati malo le taalo manu. Ia, a pe malo pe feina, na le paki a lau mea fai. A, wai, e, o faigata ai nei mea o le lakapi. O le mea lena na ala ai ona ou le koe lakapi. Na pu'e a oe lise liga i malae pesega, pa lou ulu i lalo. Ua faalogo atu pea ia no more, no more, no more. Pea vaai lai. Anga ai anga le no more. E o anti we pa mo ke mi nga malosi e ke ko u la. Wa kuala sikoa, ai pu'e o ha sole. Ma kuala le malo. La la ka ka o le polo ke mi ngo. Kusa penga le au. E punga foi le. E punga foi le, punga fao foi le. Vai a tulaga na e pilo ai, e alo whamatala atu, e whainga taaloga, le isi taaloga faigofie. Le mea la e fai au ia, e ma tatou uma ia e le, le talenia. A. E, me ia lelei me fai ala talu kikilo mai o la kapi foi au ia. A le paki ia. Ia, ai masalo ia, ua uma atu la o pito la. A. Whaalava so'o i oro e ko ko. Street vendors. Koe pa nga isi o te ka moa taeane. Ona e moia. A o le mea sili ona uika, o lea ua i ai le Tulafono Faasala Matua pe a toe vaaia a outou fanau i luga o le alatele taimi o aoga. O lea ua vaaia i le taimi nei, luma la le faaloloa i le SAB, ona o le alofa i ai o le SAB i fanau teine, oka oka e, nei ke iki pe fitu, tai fitu, tai valu tausaga. A o gagana la o ke fai atu o le popo o tama ia e faasee nai tagata ia o atu e faatau. Ua faaaoga le innocent face o nai tamaiti e sue ai tupe a matua. A. Faamolemole matua, o taatia le Tulafono, ave a outou fanau i aoga, la e i ai le taimi e tuua ai le aoga, ae leaga e le fetaui fai ai ia ita ia. Weekend is okay, a, weekend, a o le taimi e tuua le aoga, o le taimi lena e lako ai le tamaititi e fai sina meaai, fao i meaaoga, a, maua le taimi e malolo ai. Ua ka le iloa le isi ituaiga tala e fai se nei ituaiga Tulafono faapea, aua o lea e vaaia ai le faamalosia. Ae manatua, o Matagaluega o Aoga, Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ma Matagaluega o Leoleo, tolu Matagaluega e afifi ia. Ia, a o lea lava e tuufau tamaiti, a, o toe faasolosolo i luga, e leai se sao i lalo o le fuainumera. O le a sou finagalo Mister Gago manu e le i faalava moi lou tootoo? O le ua koe, o le ua gau, ia, e le ka faapipii atu i le tape. A, o le tulaga la i ai, a, E ma, e, o au e, le se mea ia afaina e fua lea o tamaiti e faatau. A, pau le mea o taimi ia e fai aoga. A, e tatau ona o le aoga, oo loa le afiafi, omai loa e faatau. A, manatua e ala foi ona tulei mai e nai matua tamaiti, omai faatau, aua e taulia ai. A, manatua e, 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 e alolofa i ai tagata, ia ma faatau la ia. Ae a sau ia, a sau matua e faatau, e leai lava ma se isi e faataua. A, ae a omai tamaiti, Ae manaia lava le tamaiti i le afiafi, ia ua tua le aoga, ia a pēlā foi ma le weekend. Ae a oo i le taimi lea e fai ai aoga, ia pau lena mea ou te le fiafia ai. A, o lea ua oo mai nei nei tamaiti e faatau mai, a o la e fai aoga. Tusa i ina la lea ua violate ai rights o le tamaitiiti. Manatua talu ona faavae le mea lea o le aiatatau a le tamaitiiti. Pau lava le aiatatau a le tamaitiiti, mautinoa la e aoga, mautinoa la e ai ma iu, mautinoa la e i ai lavalava, mautinoa la e vaai fomai pe a mai. Pau lava ia o aiatatau a tamaiti. Se isi lava la mea faapea e oso le tamaitiiti faasao ai leai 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 e vave ai ae kaukau o pona popo e ono a i le tulaga lena ua matua sese ai lava le upu lea o le aia. Ia lea la ua le savali ai matua le aiatatau a tamaitiiti ma le tuuina atu i totonu o le faleaoga. A ia o nisi na vaega mataupu e faapea ona talatalanoa ai, ia ae. Ae toe faaopoopo atu lava Mary, a o le a le mea sa fai ai le Tulafono a o lea ua le faamalosi le Tulafono? A foi la o le vaivaiga lena lea e i ai nei. Tele lava tatou Tulafono, pei la le Tulafono lea e sili ona e ui lava o lea ou te ulaula se i tulou. A o lea e vaai atu e vaai e oo lava i pasi ma taimua ai totonu o pasi laupasese. O lea ua matua pusa ai lava sikaleki. O fea o i ai le Tulafono o lea e iunite e faasalaina ai pe 5,000 ea, pe 1,000 ea. O fea o i ai? Ae manatua, o leoleo foi lea e tuu i ai le vaaiga. Matagaluega o le Soifua Maloloina, e afifi ia lelei e ala i lea Tulafono. A, o le faataitaiga lena o lau tala, o le tele o tatou Tulafono ua aumai faatutu pe ua faatagata ua le i faamoemoe. A, ua le mafai ona gaoioi. A, o le tuualalo la, se i tautuana ane ia Matagaluega nei faamolemole, ia o le aoaia e le polokalame outou, ia o a outou afioga mamalu, ia ae se i tautua na vaega ia, ia e tatau ona faamalosia tatou Tulafono e pei ona O le isi mea, a masalo a toe maua se tatou avanoa ma le Afioga i le Palemia, o le masalo o le tatou fesili lea e tatau ona ave i ai. O le a, o lea sa fai Tulafono, e ala la mo le faamalosia ai Tulafono nei, aemaise lava ia fanau, fanau ia i le faatau o latou oloa foi i le taimi o aoga. E le isi mea o i ai pe a uma le aoga ua tea le 3, penā foi ma le weekend latou. Ae afai o lea e faatau i le taimi o le aoga, ia, o le tulaga lea ia, e ua maumau, e sao pei ona e faailoa ia aiatatau a tamaiti. A, mea matua misi atoa na aiatatau a tamaiti. Ia, faapena, ia, ma faalava ai loa lau tootoo. Faalava. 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 Ae tatou nonofo mai i le itula e 10. Ia, a, masalo o le tatou polokalame lena i lenei taeao, tatou taeao manuia malo pei. Ia, momoli atu faafetai i latou nana mafuta mai. Malo lava, momoli atu ai le faafetai ia te outou. Faamalo atu foi i nai tatou kamupani. Ia, manuia tele galuega nei a tatou kamupani ma pisinisi na o lo o faasalalauina i luga o le tatou alaleo. Pena foi ia tatou Matagaluega a le Malo, aemaise lava le tatou STA, le tatou Samoa Tourism Authority, ia po o le tatou Ofisa o Tagata Tafafao. Ia, faamalo atu le Afioga Faamatuainu, pena foi le Susuga ia Sua, ia aua foi le tautuaina, ia, ina ia faatosina mai ia tagata tafafao mai fafo, aua le tafafao mai le tatou atunuu, ia aua foi le tamaoaiga o si o tatou atunuu. O le taimi lenei mea tau, o le a se upu le tautamalii, ia faamagalo mai le auauna, ia le atu atu le tamaitai o Mari, ia e na te faaiuina atu le tatou polokalame i se tatalo. Malo faafofoga Mister Gago. Ia, o le agaga lava lena. Ia, e muamua ona aso atu ai malu puega pe afai o le a se faafofoga foi ia i se gagana ua le tautamalii i lau faafofogaaga le atunuu pele, ia aemaise o paaga mauo mamae a le Lopei. Ia, a o le agaga lava ia, ina ia maua ia se fiafia ia ma sauata, ia aemaise o sou silafia i vaega uma e pei ona matalatalanoa atu ai i lenei taeao. Ou te iloa e toe maua se faaopoopoga o le tatou polokalame i se taimi o le afiafi a nanei, tauafiafi ma le Lopei, ae toe momoli ai le agaga o le faafetai i nai a tatou pisinisi ma kamupani, manuia tele a outou faiva alofilima i lenei aso. Ia aemaise o le loaloa o le tatou au faafofoga. Faamanuia tele a le Atua ia te outou uma i tiute o lo o feagai ai, tausiga o aiga, nuu ma ekalesia, ia ae mo le taimi nei, faatofa soifua, feiloai i se taimi o i luma. Ia faamavae atu le pese le susuga ia Mauto Tasi ma le tamaitai o Matalena. La sili fou le faatoa sau nei tua. Fai mai, ou te le toe manatuaina, ou te le ita pea e tagi ma susu. Ou te le ita foi pea e faauu. Manuia tele nei aso. E sisi mea. Tofa soifua. Te le ita pea e sola. Manuia le aso. Soifua. Ellos están celosos por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Te fue. Ahora tengo mi contacto, preguntándome qué es lo que pasa. Tengo una mata pariendo cuarto en mi casa. De que yo salgo a la calle flow con la grasa y ustedes con su brujo leyendo su taza. Yeah. ¿Qué es lo que tú dices, bellaca? Me gusta la colombiana así, de berraca. Que le den paca, tenemos la paca y como un pelotero, pum, te la saca. Ellos están celosos por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Te fue. Los celos lo van a matar, porque ustedes no. Let's Marvin Gaye and get it on. You got the healing that I want. Just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. Don't keep your secrets to yourself. It's Kama Sutra. Let's Marvin Gaye and get it on. Welcome to Skyview Villas, Team Niue and Team New Caledonia. Le Ako Motor Mechanic i Vaitele, faafesagai ma le nofoaga tuai o le Yasaki, o se auaunaga faapitoa e sili ona lelei mo lou sa. Le Quick Service mo taavale laiti, light vehicles, e mafai ona suiina le faamama suauu, suauu atoa o le afi. Ua i ai foi le matou auaunaga faapitoa o le panel beating ma le re-spray painting mo so o se vaega e toe fia faaleleia o le tino o lau taavale. Afio mai nei loa pe valaau mai i le numera 601 946 po o le 777 1764. Fresh boy on the beat. Fresh boy on the beat. Yo tan celoso por todo lo que Dios me dio. A la mujer. Turn down for what? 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 7 6 2 7 ma le 6. Matua, le afioga lea Atuna'i Leota, pe a foi o le fuafua se galuega e fai mo le aiga i inei i Samoa. 7 2 8 4 4 7, 7 2 8 4 4 7, 7 6 8 2 7 8 6, 7 6 8 2 7.